guys, jadi sekarang aku mau ke Homestyle Sukisi lagi. Nah, Homestyle Sukisinya sudah ada di samping aku itu. Nah, di sini ada Sukisi biasa dan di sana ada Pepper Sukisi ya. Yang ini maksudnya itu Pepper Sukisi ya guys, bukan Sukisi asli. Nah, di sini aku bawa uang 100.000. Oke, langsung aja. Mbak, benar gak di sini tempatnya Homestyle Sukisi? Iya. Oh, kalau gitu mana shopping bagnya? Oke, makasih. Kita mulai dari yang mana ya? Wah, ini kayaknya ada Sukisi baru ya? Ini Sukisi baru ya, Mbak? Iya. Harganya berapa? Harganya 20.000. Oh, oke. Kalau di bawah itu apa ya, Mbak? Kalau di bawah itu ekstra ya. Berarti kalau beli banyak itu dapat ekstra ya? Iya. Oke. Kita mulai dari yang mana dulu ya, guys? Yang ini aja deh. Wah, ini isinya enak banget, soft and slow. Aku mau. Lanjut, ini makarun. Mau. Ini. Mau. Lanjut, ini tata. Mau. Ini kayaknya itu cake ya guys, atau kue. Ini juga ada ini. Kalau yang ini harganya berapa ya? 4.000. Oke. Mau. Ada telur. Nggak mau. Apa lagi? Coba ini. Ini belum boleh di squeeze kan? Boleh. Enggak deh. Di sini ada Milo. Ini enak juga nih. Mau. Satu lagi deh. Ini taruh dulu ya. Kita pilih-pilih dulu. Di sini juga ada roti. Enggak. Ini kayaknya uang, tapi uang kok kayak gini ya? Di sini juga ada onigiri. Kayaknya tadi yang baru juga ada onigirinya tuh. 2. Kayaknya itu coupling deh. Ini juga makaron guys. Aku nggak mau deh. Ini apa ya? Ini apa ya, Mbak? Ini mainan dari sedotan. Oh. Enggak. Ini sama deh kayaknya. Yang ini yang besar guys. Berarti pilihanku jatuh ke ini. Karena ini lucu dan soft and slow. Lanjut. Kita beli yang baru ya. Ini yang baru harganya 120.000 guys. Kita pilih-pilih dulu ya. Kok Marina kayak gini? Ini kayak katanya aku kayak wadahnya pembersih toilet tuh. Tapi aku lupa namanya apa. Ini mochi ya, Mbak? Iya. Enggak, soalnya enggak. Lanjut. Di sini ada onigiri, guys. Tuh. Ini kayaknya kepenan ya. Cek aja. Iya. Lanjut, di sini ada kodok. Enggak. Ada kucing. Enggak juga deh. Berarti pilihanku jatuh ke es krim. Ini 20.000, mahal banget. Lanjut ke yang mini. Yang mini aku pilih aja ya 3. Pilih 3. Stop. Aku berarti pilih pizza guys.
taruh. Lanjut. Stop. Ada boga. BTW ini aku merem ya. Ini bolak-balik guys warnanya. Aku mau. Taruh. Satu lagi deh. Kan emang 3 ya ambilnya ya. Stop apa enggak ya? Stop. Pilihanku jatuh ke daun. Mau deh. Nggak apa-apa. Oke guys, segini ya. Kita kasih tambahnya. Mbak, ini sudah ya. Oh ya Mbak, maaf di sini ada uang saya 100.000. Tolong ditotalin ya belanjanya. Semua harganya 90.000. Oke, ini uangnya. Oh iya Mbak, kalau beli banyak nggak dapat ekstra? Dapat Oke, kalau gitu saya boleh ambil nggak? Ambil berapa? 1. Oke. Aku mau ambil yang pink ya. BTW ini kayaknya gantungan kunci ya. Ya. Kita taruh. Oh ya Mbak, itu kembaliannya ambil Mbak aja. Terima kasih ya. Iya. Oke, dadah. Oke guys, segitu aja video dari aku. Bye-bye.